mayambung nongin phabana thupkhibadagi mairingu kabombana masagi sahi tarukta yamna angang oina ningthau oiki mapabung lam kyambana nonga khibadagi kanglei paki ningthau khubhamda charangnaba tangtadaba thokpa horakhi mapatinaba mamatinadaba ningthau machasingi marakta ningthau khubham munaba horaklami mairingu kabombaga tangjambaga mapatinaba mamatinadaba machin manauni tangjambana mairingu kabombadagi chahi ani halli chahi gi yengnarurabadi tangjambana ningthau oifam thoi machin manaugi marakta manungda ningthau oinabagi magi michang khomnaduna semnarami mairingu kabombana khutkan panganba henduna ningthau oirami leipak manunggi ningthau khubhamgi akanba irang leibana mairingu kabombana ningthau oibaga yamna angang oina manung matam chadana thingba ngambiga luhongduna kanglei phambal tonglame leipak ngakpagi thodang pumnamak leipakki angam mathau mayam changduna purame mairinguna ningthau oiba chahi asida sapum khunjaungna lan horakpadagi leipakki angam mathau singna mairingugi mahut sinduna lan soknarame lan ngamduna sampum lusingba langmeibana chingba pharakhi leipakki atai mafam singdasu irang khara leirame irang horakpa khudingmak leipakki angam mathau singna chattuna lan soknarame Kristapta lising amaga chamnga kuntaretta chakpa pungpunga lan soknarame lan ngamduna chakpa lengsitpu pharakhi Kristapta lising amaga chamnga kunipanda leipakki angam mathau mayam tanaduna leipak miyam changna nambul pungjau tholame Kristapta lising amaga chamnga kunipanda lamkaiga lan sokne lan ngamduna yakchang babu amasung leirong babu pharakhi lamkai lan loiraba matungda kairam pungjau tholame sampum khunjauna amuk irang horakpadagi sampum khunjau gi mathakta lan taduna makhoi gi luchingba konchat lan chungba thamengba amasung lan thamu pharakhi sampum gi landa maitai athauba khacha gi waikha sikhi lan aduda lan thum yamna khomlakhi Kristapta lising amaga chamnga kunthani thoida tuson hauna lan horaklame maduda mairingu kabomana luchingduna maitai lanmi singpuduna tuson nga lan soknarami mairinguna lan mai paktuna tuson gi lang kachakpa amadi nongka sonba pharakhi tuson gi lan matung Kristapta lising amaga chamnga kunthra humdoida takhena kanglei pakta lan taraklami takhena lan tarakpagi pau phangmadagi mairingu kabomba masamakna lanching puren oiduna achauba lanmi tengol ama puduna takhelga akanba lan soknarame takhelbu maithiba piduna takhen gi lanchingba aroi dorai kuppa lonmai thangba amasung sanongba yauna takhel lan pha mayam ama pharakhe takhen gi lan phamda ningthaujam toloi sikhi Kristapta lising amaga chamnga kunthra humdoida takhen gi lan pha mayam adubu khong ama tohalame takhen gi lan pha mayam aduna tawba khong adubu takhen khong haina maming tholame mairingu kabombagi sana haktak Kristapta lising amaga chamnga kunthra mangada kanglei pakka tekhau lei pakka lambi phaunaduna tekhau ningthauga mairinguga mari leinaba horame tekhau ningthaugi maphamda maitai leima khongnambi thajaduna luhonglame tekhau ningthauna mairingu kabombada samu tekhau ngamba khudol pirakhi tekhau ga mari leinabadagi tekhau lu saduna sijinaba horame phaumanbi koba phau makhalama tekhau dagi puraktuna thaba horame Kristapta lising amaga chamnga nifu mathoida awagi kalena mairingu kabombagi mathakta lan taraktuna hakan malan sokne lan ngamduna kale ningthau wangpan lakpa amasung haunu la chengnu pharakhi kale ningthaubu mairingu kabombana phaduna purakpa duda kabo singna chauba lanmi tengol ama puraktuna mairingu kabombagi mathakta lan tarakhi kabo singa akan malan soknarame mairinguna lan ngamduna kabo singbu maithiba pirame
Kabogi lan loiraba matungda Tangjambana Kristapta lising amaga chamnga nifuni thoida Maidingu kabombagi mathakta lan horaktuna Ningthau khubam munki Maidingu kabombana Sahi taranipan palame Maidingu kabombagi Ibema leimaren tingbangambina Laing thau ising chaiba pui Matungda Khwairamban Khwai naga mapanda Paunamgi lai oina Laing thau ising chaiba latuna Sahi khudingi Hairang lairang tamduna kattuna Irat thongni taurakhi Maidingu Tangjambana Kristapta lising amaga chamnga nifuni thoida Kanglai paki ningthau oiki Ningthau oibaga Ibema leimaren Sana chomlen ngambiga phambal tonglame Maidingu kabombagi mathakta lantabada Paubam phanambana Thokchau ngamba pukranbabu halame Thokchau nganba pukranbagi machanupa Chenadi Mapabu hatkiba aduda kiduna Mathwai kanbiyo haina Angom ningthau langloi ngambagida Chanshinduna lairame Paubam phanambana Angom ningthau laloi ngambada Chenabu piyu haibada pidre Chenabu pidaba aduda Paubam phanambana Angom ningthau hatke haiduna Namduna imungda changi taubada Thongjinda lumduna lairaga Paubam phanambabu thangna yanduna hatke Masigi matungda Angom ningthauna Maidingu Tangjambagi mathakta Laman khumnaba honarakle Kristapta lising amaga chamnga nifumangada Angom ningthau langoi ngambana Lona lan horaktuna Maidingu Tangjambabu hatke Maidingu Tangjamba Sahi ahum ningthau oina palamke Maidingu Tangjambana thupkhibadagi Kanglai pakasi Ningthau kangbagi tangkak ama oirame Lebaki mapi mapa laitaba yadabana Maidingu Chalambana Tangjambagi mahut sinduna Kristapta lising amaga chamnga nifumangada Ningthau oike Maidingu Chalambana Ibema lampel ngambiga Kongbam chanu tolong khombiga Anisi panarame Ningthau oibaga Maidingu Chalambana Ibema leimarel lampen ngambiga phambal tonglame Maidingu na Chalamba kaudringaida Korau nongthel chaiba kaurame Phambal tongbaga nongpok maikaida Kaina yi maru Lokhai phandong chingda lantaduna Ching ningthau athingbaga Magi athauba manai Chamang kafu pharakhi Lana sidagi Maidingu gi minglenbu Kainau Chalamba kaurame Kristapta lising amaga chamnga yangkhaida Maitai leimarel lampen ngambina Wangol sangkumduna Mazai bungo mungyamba poi Mungyamba pokpa sahi asida Tangkulna sahi gi loipot karaktabadagi lantaroi Lan ngamduna Tangkul tangkhatlang Nura themba matai manaubu pharakhi Angom ningthau sikhibadagi Kristapta lising amaga chamnga yangkhaida Angau panba susen ngambabu Angom ningthau hablame Mahakso Ningthau oiba sahi adumaktada sikhirame Kristapta lising amaga chamnga yangkai mathoida Angau pamba lalum ngamba oma Angom ningthau hablame Sahi asida Kharam hauda uzawa matekpabu Takhelna lantarakle haina Tonga sandorak padagi Leipak miyam mi painarame Kristapta lising amaga chamnga yangkai nithoida Maidingu Chalambana lusingduna Leipak miyam hauna Phayenggi lambi thonduna seme Maidingu Chalambana Kongyang phaida sa tanbada sayamna pharame sayamna phai haiduna sayam pung tholame Maidingu Chalambana kha maikaida laiba chiru hauda lantaduna ningthau arengpu khumkangpu yauna siru lan phayamna pharakhi Kristapta lising amaga chamnga yangkai mangada siru lan pha mayam aduna hayetu amadi laisang khong ani asi tawhalli Sahi asida Ya school lakpagi pakhang singna Sama khulda lantai Lan aduda Satpam chauba Kabui maiba Hijam khangsera Hirom khamba Makhoi mari sihaurame Maidingu Chalambagi sana haktakta Mayanga mari leinaduna Sarau maulawna bahaure Kristapta lising amaga chamnga yangkai tareta Mayang ningthauda Monsambi thajaduna luhonglame
Maidingu Talambagi Sana Haktak Pauba Nung Yung Bagi Chanabi Inata Si Pangthok Lami Kristap Tali Shingamaga Jamga Yangkai Nipanda Sana Kaitelda Nung Yung Naba Kunja Amasung Naijabu Taduna Wainamdagi Nung Chinghali Nung Amana Kunjana Chingi Aduga Atopa Nung Amana Naijana Chingi Kabam Amasung Laipambo Kunja Kawe Ahalup Amasung Naharupuna Naija Kawe Nung Ani Edugi Tongan Ba Maming Tolame Sana Kaitenda Nung Amayungi Madugi Mamingna Namsa Kawe Nung Amana Ahalup Loishang Yungi Madugi Mamingna Namsa Kapong Kawe Kristap Tali Shingamaga Jamga Yangkai Mapanda Anan Ning Tongna Maidingu Talambagi Matakta Lan Singnaratuna Lan Sokne Lan Ngamduna Anan Ning Tong Nong Nen Koi Paraki Anal Lan Yimatungda Maidinguna Tingnong Dalantai Lan Ngamduna Wanglen Pa Haunu Sen Hong Pa Sen Kongbi Sen Hobal Sumleng Pa Makoi Mangabu Paraki Maidinguna Lepalaitana Jingi Kun Mainung Liket Narum Tingnong Iting Dalanta Duna Loi Hahali Jingi Kun Singbo Matang Lan Ngamduna Loi Hahali Ngaida Kristap Tali Shingamaga Jamga Humpuni Toida Angom na Lan Horaktuna Maidingu Talambagi Matam Tupsin Kre Maidingu Talambana Sahi Tarataret Ningthaw na Palame Angom na Tha Khara Ningthaw na Panba Sida Laipak Yamna Waduna Panba Ngamdre Angom na Ningthaw Macha Kadai de Laibage Thiraklame Laishon Lakpa Tolom Khomba Chanuna Pokpa Jinga Yang Malay Hairame Maduda Laishon Lakpa Tolom Khomba Chanuda Mazai Bungo Jinga Yang Ba Ningthaw Sembige Piu Hairame Mamai Bema Laishon Lakpa Tolom Khomba Chanuna Machabu Hatpi Gadra Kijaduna Angom Gi Maphamda Macha Leite Haina Hairame Angomna Kiganu Haloi Ningthaw Sembige Piu Hairame Laishon Lakpa Tolom Khomba Chanuna Isabu Haloi Hairabadi Wasa U Hairame Angomna Pulai Rombagi Laiman Taktuna Wasak Lavada Macha Jinga Yang Babu Pirame Angomna Jinga Yang Babu Ningthaw Sembirame Jinga Yang Bana Ningthaw Oibaga Angom Gilanda Lotuna Nambol Kabo Wakchingda Laikiba Mayamba Maidingu Talambagi Mazai Bungo Mungyamba Bu Kaukatuna Ningthaw Khubam Sinarame Maidingu Mungyambana Mabai Bungo Laikidabakum Kristap Tali Shingamaga Jamga Humpuni Toida Masagi Chahi Tarani Panda Ningthaw Oiki Maidingu Mungyambana Mapaton Jinga Yang Bagi Mapukchen Chawba Aduda Pien Kiduna Tawimal Khangba Uttuna Hayeng Charon Shuron Kaudanaba Punganai Ama Pirame Punganai Pibasi Masidagi Horame Maidingu Mungyambana Mapaton Jinga Yang Bagi Maphamda Hairame Iton Nangi Nachana Suna Hayeng Kambi Maimutri Makai Ising Kong na Kangdriba Makai Panminasi Iton Nangi Ibu Aigi Ina Mirai Rabadi Ningthaw Oibasu Chahi Lomda Sano Aphaba Phangda Sano Thangda Lepna Chasano Haina Michai Pirame Iton Nangi Yomnakti Wangkai Kawo Haina Wangkai Mayom Yomnak Halame Maidingu Mungyambana Maton Jinga Yang Baga Nungsi Chanana Laiminna Panminarame Maidingu Mungyambana Ibe Ma Changpombiga Ibe Ma Thokchom Chanu Khomlon Hongbiga Ani Pane Ibe Ma Changpombi Leimarel Haptuna Phambal Tonglame Maidingu Mungyambagi Ming Thangwai Ningthaw Kyamba Kawe Phambal Tongbaga Kristap Tali Shingamaga Jamga Humpuhumdoida Maidingu Mungyambana Awaga Lam Yenarame Lam Yenaba Aduda Yanaba Purak Pangamdabadagi Awagi Mathakta Lantarame Maidinguna Ningthi Turel Ginong Pokta Satlaga Leiba Mungkong Mungyang Yong Taksinduna Awabu Maithiba Pirame Lan Aduda Kabogi Mishing Leifam Chafam Leitana Maikai Chalai Kangdana Generame Lan Aduda Sana Lupa
nongmai amasung sanana saba yanmanba amasu loklaklame lan aduda mungkhong mungyang gilan chingba athauba kaitong kham chaufa mangtra chaufa omningba amang chata pentari lagya pharabu pharakhi maidingu mungyambana ningthi turel wang malana lantaduna mukhong mungyang bu maithiba pibadagi thangwai ningthau kyamba kaurambadagi mungyamba haina minghongduna kauki maidingu mungyang bagi sana haktak sida khoiru phi saduna furit turaga litnaba horami maidingu mungyang bagi matamda siraba matungda sikhiba mi adugi mathau mangam pangthokpa ukrong hong bagi thoram pangthoknarami ukrong hong bagi thoram asi akaknaba numit thaban sahi leite kudong chabagi matungina pangthokne maitai leima serembi amasung maidingu mungyamba anina leikidraba maidingu chalambagi ukrong hong bagi thoram Kristab da lising amaga chamnga humpu manga da pangthoklami maidingu mungyang bana mapai bungo chalambaga mayang ningthauga marup mapang oina leinarakpa maribu kaidana thamlami mayang ningthauda maitai leima tarung ngambi thajaduna Kristab da lising amaga chamnga humpu taruk da luhonglami Kristab da lising amaga chamnga humpu taretta maidingu mungyang bana chakpa pungpun da lantai lan ngamduna chakpa kongnong sha panganba anibu pharakhi chakpa pungpun gila loiraba matungda maidinguna Imphal turel asi thairami turel na ihorakpa matamda kangla da hek thenglami Imphal turena koirengai chingya luang sangpam langkol chingi nongpok thangba chingda sum chelaktuna chingmai rongi chingani karak phauna chelaktuna kangla manung phauna chelami chingmai rong chingani gi karaktagi awang lomda khara haigalaga awang chaukhong hiten haiba yamna luba laifam ama leirami turel thaiba sibo chaitharol kumbabada nongcheng pat thaye haina i kanglei sanglen puba puyada Imphal turel thaibagi wahi turel asi maidingu mungyambana koirengai chingchindagi maiba khun haingang direct yengbam leikai minu thongda taraktuna kangla nungjeng ikongi nongpok ta thaiduna purami Imphal turel thaiba loiraba matungda maidinguna chakpa chirangda lantaduna chirang bulan ngamlami chirang yangba hanpa amasung marong makhoi ahumbu phaduna purakhi Kristab ta lising amaga chawnga humpuma panda kabo ningthauda maitai leima langmai rembi thajaduna luhonglame kabo ningthauna khudol oina samu mayam ama piraklame maidingu mungyang bana yumthangnaba kabo amasung mayang lepakta maitai leima sing thajaduna afaba mari thamlame chahi asida nongpok maikei da leiba kabo sangsangi tuhangda lantaduna mangsagi ningthau kancham amasung landa thauba maming chatpa khenchong bu pharakhi mangsagi ningthau kanchangbo mangsa makai da halame maidingu mungyambagi sana haktaktagi kanglei pakki nupina loisang da phamduna loisangi thabak tawduna thau puba horami maitai leima serembina amet pa loisang da phamduna thau purami mahakna loisangi thau puba ahanba nupi suirami maitai leima serembi maidingu lam kyambagi macha nupini maidingu mungyambana loibi singsangda lepa leitana loi chanduna loi pot kahalami awang maikei da leiba sakang da lantaduna sakang ningthau monthau pharaklami sakang gi mathangda sama khungang da lantaduna koireng khungang thugairami koireng gi khulakpa thangsang utong angauba bu pharakhi makhan khunda lantaduna makhan ningthau maichamga magi manai athauba chamai ngang bulan ngamlakhi makhan gila loiraba matungda hauyon mayon khungang da lantaduna mayon khungi marumbi lalumbabu lan ngamlakhi chingshong da lantaduna chingshongi santangbu phare maidingu mungyang bana Kristab ta lising amaga samnga humura mathoida samjok ta lantaduna samjok ki lengyan phare masidagi hauduna samjok asi maitai ningthau gi loi habalam oina thamlami
samjok ki lan matungda anal khunda lan tai anan gi landa maitai gi akanba athouba amum mayamba kaisham murang thingbai jam para sangkhomba makhoi mari anan gi makhutta mathwai thaki sahi asigi hiangai kumchanbagi hi tongba maidingo mungyangba arum lai ho hoduna hi tong mangam khide maidingona mungbirak pakhucham dalan taduna kabo mayam ama khomlei kabo gilana sigi matungda kakching lengkhu waikok seri khungang mari maktalan taduna potchai yamna khomlakhi maidingo mungyang bana lep palai tana lan taduna kabui areng pharai saman khundalan taduna yangamba maitai chang ani bu phaduna purai maidinguna thingnong yingthi amasung tarang bulawsinduna loi hahalami Kristap talising amaga samnga humbudra tarukta leimaren sangpombina masai bungo khagemba pui khagemba pokpa sahi asida maidingo mungyang bana kawru maikai da leiba lanhang khundalan taduna lanhangi khulakpa kauralong athoba pharai lanhang landa naitarak pam sanong mutum khaba kapala soi kangabam mayamba sanayang nu sikhi lanhangi mathangda maram khundalan taduna maram khulakpa tamnareng thangan khulakpa saba pungbu lan ngamlakhi toiwi khundalan taduna khongto walong pharai hidam wakhuwa landa sihowi Kristap talising amaga chamnga maribudra mapanda mangsa maikeida panjau singthabada thong tektuna ibe mamaitai leima serembi thong dagi taduna sikhi maidingo mungyang bana awang kobru maikai da leiba chingchong khundalan taduna chingchong khunbu mai thaduna yamna thina amanga ta thokhalami mishu yamna halami mabudhau tabungba chingchong khunda hatkhiba kawba leitana laman kumlami chingchong gi khulakpa santangbu pharakhi Kristap talising amaga samnga marifuni thoida maitai leimaren changpombina mazai bungo yaima khurai lakpa singsomba pui samjok ki panga phurupasi lakna phana yamna waba lamhen tu hen ba phurup ama oirami makoina maidingu gi makhada lainingdabadagi irang hek hek horaklami mazai bungo yaima khurai lakpa pokpa sahi asida samjok ki panga singna maidingu gi mathakta lan horaklami maduda maidinguna luchingduna samjokta lan taduna sakhairami maidingu mungyang bana Kristap talising amaga chamnga marifu mangada mamom ibema tampha wangam lon koibibo mayang ningtho pratha finada luhongduna thajarami ibema koirembina luhongba matamda masagi chahi 12 da ngairami mamom ibema koirembi luhongba chahi asida samjokki panga singna amukhana irang horakpadagi samjokki mathakta lan taroi samjokki landa angom koiba kabo mikon heiruba makhoi ahum sikhi Kristap talising amaga samnga marifu tarukta leimaren changpombina wangon sangkumdona mazai bungo atonba yaskol lakpa sanongba pui mazai bungo sanongba pokpa sahi asida kasarna lantaraktuna tuyaida lan soknarami lan aduda kasargi hasom amadi naran kauba landa hei singba bungamlakhi khagi leipakta khagi ningthau pianguda lakna phana ngamdraba minungsi yaudraba hingsabagi lichat chatpa mabukchen phatraba moidana kauba misa chaba ama leirami maidingo mungyang bagi matik mathauna tabada khagi ningthau pianguna mana lakna phana ngamdraba moidana bo hatpinaba kanglei pakta tharaklami Kristap talising amaga chamnga marifuni panda khagi gi misa chaba kanglei pakta thunglare maidingo mungyang bana minungsi leitraba khagi misa chaba moidanabo thang khobomba amadi ta khangsu na hana thinduna yanduna halame moidana hatpagi pau tabada khagi ningthau pianguna peladuna manai masan mayam ama sana lupa mayam amaga loinana magi leipak ta hoba khagi le hau puraktuna maidingo mungyam bada khudol kalame
khagi ningthau piangguna lepaksida matam khara leiramlaga hankhre mahakka loinarakpa manai masan kharadi kanglei pakta lehore makhoi sing adubu kautruk senjam chirang amadi kanta da khunda halame makhoi loinamak maitai da tinsin khre Kristap talising amaga chamnga maribudra da chango pungda lantabada lamsong kumbi chauba karubam khoyang makhoi ahum sihokhi maidingo mungyang bana kabo kyang da lantaduna kabo kyang khomlakhi loinana kabo kyang gilaima chausoi pharame sana hakta kasida phi sanaba yamna kuppa lang makhalama puthok-tuna phi sarame maidingo mungyang bana ising lambida sathok chasin tawbada khudong chananaba kokchai gi khong tawrame samjok ki panga singna maidingo gi mathakta irang horakpadagi amukhanna Kristap talising amaga chamnga maribudra ni thoida samjok ki mathakta lanta aduna yamna thina manghan takhallame samjok ki luchingba lasoi phaduna purakhi sahi asida mazai bongo han khagem bana ibema taipong ngambi lauduna mangsa maikeida yum tarame loinana yumpham thonduna kai sarame kai saba miyam aduna chanaba sandang amaga iroi amaga hatuna sa yamna thokpa yangnai maduda sandang na iroi dagi sa hena thoklame Kristap talising amaga chamnga maribudra marida khagem bana na holi na hutpa sahi asida maidingo mungyang bana anan marei pungda lantaba chali mazai bungo khagem babu puduna haktheng nana anan singalan sokna handuna lan tamirame anan gilu chingba sinthoi ba phaduna purei makhauda hi thangduna leiringeida anan singna makhau yongna tanaraktuna hinauda yanarame maduda khagem bana khonglei thuna hi honduna chelakhi maidingo mungyang bagi sana thang sana chungoi kori phu manghokhi khagem bana khonglei thuna hi holamdrabade maidingo mungyang ba laibak thiram gadabane khagem ba hi honbada thoidok hendokna hi singlame madugidamakta sana hi honba haina su kaurame khagem bagi asengba mingdi poirei hanba kawi ana lan matungda samloi ba pangna luchingduna tangkhun monthau phamda lanta duna tangkhun marau reng pharei lan aduda maitai lanmi leimara si hokhi anan khulenda amuk lanta duna anan gilu chingba khongchuppa lanchungba taloiba makhoi ahum pharakhi maidingo mungyang bana kanglei paki angam mathau maichau singaloinana maitai gi pokpa sibagi matangda sagai yeklup amaga pau phaunaba ngamdabagi maramda wa khanarami lambi tu khong tamna leinakhibana maitai chana luptinda pokpa sibagi lai tingi mathau mangam pangthokpa matamda sagai yeklup cha amaga matam chana pau phangnadabadagi yum mangna lai tingi thoram pangthoknare masina lepak ningthaubu lekha tana amang bathokani maram maduna hayeng tunglam chattasu chaton suton phauba maitai chana luptin bu kaidanaba yek salaidi hongdana makhoi na leiriba lamdam maduda sagai yek lupcha singi sagai lup amu oina leihanduna pokpa sibagi phu kainarasi haina walepnarami maitai sana leipakta leiba yum makhaina sagai gi pulup tinaduna phu kainaba aduga athapa miramda leikibasingna makhoi na leiba lamduda phu tinaba yum masel phu kainaba haiduna walep lauduna chatnaraklame maitai leimaren changbombi matik mathauna leibi leimaren ne salan gi mahida matik chana heibi leipak ngakpada achouba thodang lobi leimaren ne masamakna lanching puren oiduna amadi maidingo mungyang bagi matung induna lanpham kayada lanthengnerame leimaren changbombina nongpok maikei senbi kabolamgi loibi lai matonda taba khagi chaklei ngan
leng leng kangla tonggi khunung poklon lam makhaibu tungoi nana thairaga leiba nongpok khagi kaithel manbi kauba khagi khungang da lantaba maidingu gi matung induna lantaba yaure lan aduda sana lupa lan thum atai mamal yamba pot chei sing lolakhi lan pham masidagi leimaren gi minglen chaufa nunglen phavi mingauki khagi kaithen thanbi khungangi nongpok hek thangbada leiba kadang koba khungang da lanta duna kadang ning thau chingcharong lan da yamna maming chatpa bungam lakhi mairam maikei da leiba chakha monsang khungang da lanta duna chakha monsang ning thau saka pabu maithi ba pirame monsang gi lan matungda maidingu kiambaga pong ning thau sakha khi khombaga lam yenaba ngamkhai gi lautheng yang theyang koba khungang da lanta duna chaukhai maithi ba pirame mathang lanta rakpana senbi sensok khungang yai da lanta duna songsok ning thau lan thau ya bo maithi ba pi duna lan ngam lakhi leimaren sangpombina singda panba itop khunjau da lanta duna kuang bulan ngam lakhi kha maikei da leiba aton khungang da lanta duna lan ngam lakhi maitai leimaren sangpombina lanpham kaya da saruk ya duna leipa kasigi nupi gi tauba ngamba matik mathauna utuna kabolam gi khungang kaya boloi chanduna amasung kanglei pakke irang horak paching gi khungang kaya bolanta duna maidingo mungyang bana leipak ngak pada achoba thodang lokhibi mathauna leibi leimaren ne maidingo na hi tongduna natraga leipak ki angam mathau phamnai ba sing hi tongduna hiang lamjen tanaba si khwaidagi chawba kumai oirame maidingo mungyang bagi thakki ning thau kharagi haktakta kanglei pakki tapthaba leiramdaba machin manau amana amabu halaga ning thau khubam munaba kanana kanabu kaidau ngai halaga ba haibagi aki akhang leiramba pumnamak kokre atopaga lan toina soknaba sidi leipakki mapangal kankhalakpagi matungina leipak sandoknaba sokna khiba lan ayamba oirame maidingu mungyang bagi sana haktatta sokna khiba lan mayam ase loilam leipak sandok pagi lan ngakta oirame moirang gi lan su maidingu ning thau khom bagi sana haktatta loisen khre maidingu mungyang bana mapangal mathauna leina kabo gi lam mayam ama losen duna loilam sandok tuna leipak ngak tuna palam laga kristap ta lising amaga chamnga maribudra tareta masagi chahi 52 da nonga khe